Ut vos in vostris vultis mercimoniis emundis vendundisque me laetum lucris adficere atque adiuvari in rebus omnibus, et ut res rationesque vostrorum omnium benem experire vultis peregrique et domi, bonoque atque amplo auctare perpetuo lucro, quasque incepistis res quasque inceptabitis. Et uti bonis vos vostrosque omnis nuntiis me adficere vultis, ea adfere, uti nuntium, quae maxime in rem vostram commune siet. Nam vos quid ideat scitis, concessum et datum me esse ab dis aliis nuntiis praesio et lucro. Haec ut me vultis adprobare adnitier, lucrum ut perenne vobis semper suppetat. Ita huic facietis fabulae silentium, ita quaeque et ius hic eritis omnes arbitri. Nunc cuius iussu venio et quob re veneri, dicam simulque ipse loquar nomen meum. Iovis iussu venio, nomen Mercurius est mihi, pater huc me misit ad vos oratum meus, taetsi pro imperio vobis quod dictum foret scibat facturus, quippe qui intellexerat vereri vos et metuerit ut aequum est Iovem. Verum profecto hoc petere me precario a vobis iussit leniter dictis bonis. Et enim ille cuius huc iussu venio, Iuppiter, non minus quam vostrum quivis formidat manum humana matre natus humano patre, mirari non est aequum sibi si praetimet. Atque ego quoque etiam, qui Iovis sum filius, contagione mei patris metuo malum. Propterea pace advenio et pace ad vos fero. Iustam rem et facilem esse oratam vobis volo, nam iustum ab iustis iustus suo orator datus, nam iniustum ab iustis impetrari non decet. Iustum autem ab iniustis petere insipientia est, quippe illi iniqui ius ignorant neque tenent. Nunc huc animo omnes quae loquar advortite. Debetis velle quae velimus, meruimus et ego et pater de vobis et re publica. Nam quid ego memorem ut aliis in tragoediis vidi Neptunum, Virtutem, Victoriam, Martem, Bellonam, commemorare quae bona vobis fecissent, quis benefactis meus pater deorum regnator architectus omnibus? Sed mos nunquam illi fuit patri meo ut exprobraret quae bonis faceret boni. Grato arbitratur esset a vobis sibi, meritoque vobis bona se facere quae facit. Nunc quam re oratu huc veni primum proloquar, post argumentum huius eloquar tragoediae. Quid contraxistis frontem quia tragoediam dixi futuram? Deus sum, commutavero. Eandem hanc si vultis facio ex tragoedia, commoedia ut sit omnibus isdem vorsibus. Utrum sit an non vultis, sed ego stultior, quasi nesciam vos velle qui divus siem. Teneo quid animi vostri super hac re siet. Facio ut commixta sit, sit tragicomoedia. Nam me perpetuo facio ut sit comoedia, reges quo veniant et di non par arbitror. Quid igitur, quoniam hic servus quoque partes habet, faciam sit proinde ut dixi tragicomoedia. Nunc hoc me orari a vobis iussit Iuppiter, ut conquaestores singula in subsellia eant per totam caveam spectatoribus, si cui favitores delegatos viderint, ut is in cavea pignus capiantur togae. Seu cui ambissint palmam histrionibus, seu cuique artifici, si perscriptas litteras, seu quipse ambissit, seu per internuntium, si vadeo aediles perfidiose cui duint, si rempse legem iussit esse Iuppiter, quasi magistratum sibi alterive ambiverit. Virtute dixit vos victores vivere, non ambitione neque perfidia, qui minus ea histrionis sit lex quae summo viro. Virtute ambiri oportet, non favitoribus. Sed habet favitores semper qui recte facit, si illis fides est quibus est ea res in manu. Hoc quoque etiam mihi pater in mandatis dedit, ut conquaestores fierent histrionibus, qui sibi mandasset delegati ut plauderent, cui quo placeret alter fecisset minus, eius ornamenta et cori uti conciderent. Mirari noli vos quapropter Iuppiter nunc histriones curet, nemi remini. Ipse hanc acturus est Iuppiter comoediam. Quid admirati estis, quasi vero novum nunc proferatur Iovem facere histrioniam? Etiam histriones anno qui in proscaenio hic Iovem invocarunt venit, auxiliis fuit. Praeterea certo prodit in tragoedia. Hanc fabulam inque hic Iuppiter hodie ipse aget, et ego una cum illo. Nunc vos animo advortite dum huius argumentum eloquar comoediae. Haec urbs est Thebae in illisque habitat aedibus Amphitruo, natus Argis ex Argo patre, cui cum Alcmene est nupta Electri filia. Is nunc Amphitruo praefectus legionibus, namque ut eloboist bellum Thebano populo. Is prius quam hinc abiit ipsum et in exercitum, gravida Alcmena uxorem fecit suam. Nam ego vos novisse credo, iam ut sit pater meus, quam liber harum rerum multarum siet, quantusque amator sit, quod complacitum semel. Is amari hoc cepit Alcmena clam virum, usuramque eius corporis cepit sibi, et gravidam fecit eam compressu suo. Nunc te, Alcmene, ut rem teneatis rectius. Utrimque est graviter ex viro et ex summo Iove. Et meus pater nunc intus hic cum illa cubat, et haec ob eam rem nox est facta longior, dum cum illa quacum vult voluptatem capit. Sed ita adsimulavit se quasi Amphitruo siet. Nunc ne hunc ornatum vos meo admiremini, quod ego huc processi sic cum servili schema. Veterem atque antiquam rem novam ad vos proferam, propterea ornatus in novo incessi modum. Nam meus pater intus nunc est equum Iuppiter, in Amphitruonis vertit sese imaginem, omnesque eo esse censent servi qui vident. Ita versipellem se facit quando lubet. Ego servis sumpsi Sosiae mihi imaginem, qui cum Amphitruone abivit hinc in exercitum, ut praeserviri amanti meo possem patri, atque ut ne, qui essem, familiares quaererent versari crebrum huic cum viderent me domi. Nunc, quo esse credent servum et conservum suum, haud quisquam quaeret qui sia aut quid venerim. Pater nunc intus suo animo morem gerit, cubat complexus cuius cupiens maxime est. Quae illi ad legionem facta sunt memorat pater meus Alcmenae, illa illum censet virum suum esse quae cum moeco est. Ibi nunc meus pater memorat legiones hostium ut fugaverit, quo pacto sit donis donatus plurimis. Ea dona quae illic Amphitroni sunt data, abstulimus, facile meus pater quod vult facit. Nunc hodie Amphitruo veniet huc ab exercitu, et servus, cuius ego hanc fero imaginem. Nunc inter nos ut nos possitis facilius. Ego has habebo usque in peta so pinnulas. Tum meo patri autem torulus inerit aureus sub peta so, id signum Amphitroni non erit. Ea signa nemo horum familiarium videre poterit, verum vos videbitis. Sed Amphitronis illic est servus Sosia, a portu illic nunc cum lanterna advenit. Abigai ego illum adveniente ab aedibus. Adest, erit operae pretium hic spectantibus, Iovem et Mercurium facere histrioniam.